Tere tulemast vaatama videointervjuud Luulelainel. Täna oleme Kännukuke raamatukogus ja külas on meil kirjanik Maarja Kangro. Aga enne veel, kui hakkame temaga rääkima, räägin natuke lähemalt Kännukuke raamatukogust. Kännukuke raamatukogu on suurim Tallinna keskraamatukogu haru raamatukogu. Meil on kaks korrust. Esimesel korrusel asub eestikeelne kirjandus, teisel korrusel võõrkeelne. Meid teeb eriliseks see, et meil on viimased 5 aastat olnud avatud innovatsioonilabor. Seal saab kasutada muuhulgas 3D-printerit, kilelõikurit ja graafikalauda. Nüüd jätkame vestlust kirjanik Maarja Kangraga. Tervist! Tere! Rääkisime enne raamatukogust, et ütle, kui sageli sina külastad raamatukogusid. Mulle tundub, et viimastel aastatel on tõesti nii läinud, et ma külastan raamatukogu põhiliselt selleks, et seal esineda. Aga pean siiski ütlema, jah, et seda Tallinna Ülikooli teadusraamatukogu külastan ka, et sealt mingisuguseid vanemaid teoseid võtta. Kui palju see aastas keskmiselt teeb? No nüüd korona ajal ei ole tõesti eriti raamatukogudes käinud enam, aga ma arvan, et 4-5 korda aastas. Kas see on halb näitaja? Ei, kindlasti ei ole. Sõltub ju, kvaliteet on tähtsam kui kvantiteet. Aga räägi, et millis kirjandus sa kõige sagedamine loed? Praegu olen lugenud sellist populaarteaduslikku kirjandust ja esseistikat. Aga eks ma ikka püüan jälgida, mis ilukirjanduses toimub. Ja ma saan aru, et meie kitsam teema on siin luule, et eks ma ikka ilmuval luulel katsun ka silma peal hoida, et olla siis üks nendest, kes ikka loeb ka, mitte ainult ei kirjuta. Neid inimesi, kes kirjutab, on ju proportsionaalselt võrreldes lugejatega päris palju, eks ole. Ja, aga see on teemad, milles sa loed, on kuidagi muutunud ka, kas noorele näiteks lugesid natuke teistel teemadel kui praegu? Jaa, noorena ma lugesin hästi palju ulme- ja krimikirjandust. Kui ma olin päris väike algklassides, siis ma hakkasin lugema krimi alates Conan Doyle'ist ja siis jõudsin niimoodi 8-9-aastaselt Christie juurde ja olin sellest vaimustusest ja siis teismelisena ma siirdusin rohkem ulmekirjanduse poole, et lugesin suure rõõmuga läbi ja need raamatud, mis Mirabilia sarjas olid ilmunud ka siis varasemad ulmeraamatud, näiteks see Ameerika ulmelugude kogumik, mis ilmus hoopis ammu 76. aastal, et see oli üks minu suuri eetilisi kujundajaid, ma arvan ise siia maale, et päris paljud sellised mõtteeksperimendid, millel oli mingisugune moraalne tagapõhi ja mis siis on seal sellise teaduslik tehnoloogilise ulme taustaks. Need panid mind ikka väga sügavalt elu üle järele mõtlema, siis kui ma olin kuskil nii 12-13. Aga kui ma sain 14, siis ma otsustasin, et ma olen nüüd täiskasvanu ja ma enam ei loe sellist žanri kirjandust. Ma ei ütleks, et päris päeva pealt, aga üsna selgelt tegin ise selle otsuse, et ma hakkan nüüd seda lugema, mida nimetatakse väärt kirjanduseks. Võib-olla tollal isegi seda terminit ei kasutatud, aga ühesõnaga ma läksin siis täiesti teadlikult tõsise kirjanduse juurde. Hakkasin lugema Dostojevskit ja Brecht vist oli üks esimesi, kelle ma ette võtsin Brechti näidendit millegi pärast. Ja siis läks sealt niimoodi ja edasi sellist tõsist aega päris palju. Ja 40. eluaastates ma tunin jälle krimi juurde tagasi. On vahel tore lugeda nii sama ajaviiteks. On juhtunud seda, et ma mõne täitsa jaburalt läbi nähtava joon Espöö raamatu loen ühe ööga läbi ja kella 5 loen paksu raamatut, kuigi juba ise poole peal aiman ära, et kuidas see asi on üles ehitatud ja kes see paha mees siis lõpuks seal on, aga see on nagu need kartulikrõpsu pakid, eks ole, mõni raamat on selline, et sa teed ta lahti,
tead küll, et ega sealt head nahka ei tule, aga enne ei lõpeta ka, kui see viimane liistak on sealt pakist võetud või viimane lõhekülg loetud. Ja Doris Kareva on seda öelnud, et hea loomingu mõõdupuu on see, kui sa seda loed, siis peale seda sa tunned, et sa ei ole enam päris endine. Et kas sul on ka olnud sellised raamatud, peale mida sa tunned, et sa oled kuidagi teissugustu vaadetagi inimene? No vaat, need mainitud Ameerika ulmekirjanikud mõjutasid mind tõesti lapsepõlves niimoodi, kui ma lugesin Isaac Asimovi sellise traagilise tundelise jutustuse inetu poisike läbi, siis ma kuidagi tundsin, et ma näen nüüd asju täitsa teisiti. Ja no, päris mitmed need Bradbury asjad panid mõtlema Marsi kroonikat. Aga eks seda ikka on ette tulnud, noh, kuni ütleme võib-olla siis sõesti tudengi eani, sest ühel hetkel, kui inimene hakkab nagu rohkem ise kirjutama, siis ta võib-olla läheneb ka kirjandusele sellisest instrumentaalsest või tehnilisest ja nagu aspektist, et uurib seda kirjandust rohkem sellest aspektist, et noh, mida see teine autor siis siin teinud on. Et sellist ülenemise momenti, noh, eks seda tuleb endale ikka jälle ligi lasta, aga seda vist on siis nagu vähem natukene, jah, midagi ei ole parata, aga noh, vahel vaatad küll, et mõni kirjanik on lihtsalt jube hästi teinud midagi. Mulle näiteks väga meeldib Vene tänapäeva kirjanik Mihail Šiškin, et tema see tundlikkus on niisugune, et ja ta tekitab kuidagi niivõrd ja hea sellise vastukaja minu enese hinges, et ma siis tunnen, et aha, keegi on teinud midagi niisugust, mida võibolla oleks tore ise ka teha. No ja siis muidugi vana Austria küünik Thomas Bernhard ta ei pane küll niimoodi tundma ennast, et nüüd ma näen maailma kuidagi teisiti, aga jällegi, eks ole, tekitab selle tunde, et ahah, üks inimene ja kellega ma mõnes mõttes mõtlen nagu sünkroonis, et niisuguseid autoreid leida on alati väga tore. Ja ma mõtlen, et noh, kes veel on nagu viimasel ajal sellist elamust pakkunud, jah, noh, alati on tore, kui nüüd minna luule juurde lugeda näiteks Hans Magnus Enzensbergerit, keda ma olen ka ise tõlkinud. Teda lugedes ma olen tundnud sellist ülendava kadeduse tunnet. Oleks tahtnud ise kirjutada mõned asjad, mille tema on kirjutanud. See Titaniku põhjaminek, mille ma vist võtsin kaasa ka, on siin kuskil laua peal teiste all. Ja, selle ja raamatu ja kogu kontseptsioon on minu mõelest niivõrd hea, et on ja siis kirjutatud just kui vormilist analoogi kasutades Dante jumaliku komöödiaga, et see ka koosneb seal 33 laulust, noh, lauludele ta on seal vahele pikkinud ja nii sama luuletusi ja kannab ka pealkirja komöödia ja need tema hoiakud eri aspektid ja millest ta siis niimoodi ja kord ja küünilisemalt, kord skeptilisemalt, kord ja tundelisemalt ja vaatab seda, et noh, kuidas niisuguseid suuri katastroofe mõtestatakse ja töödeldakse ja ära kasutatakse, et mis seal siis edasi saab, tavaliselt edasi saab see, et ja kes on ellu jäänud, see kuivatab ennast ära ja elab lihtsalt edasi ja võib-olla natukene üritab seda katastroofi turundada. Aga noh, see muidugi ei ole ainus järeldus, mis ta seal teeb või ainus suund, kuhu ta välja jõuab. Aga seda oli rõõm tõlkida, seal oli nii riimilisi luuletusi kui ka noh, suuremalt jäävad vaba värssi ja need tema kujundid ja mingisugused mõttepöörded, need mulle on alati väga istunud. Jah, mulle meeldivad need autorid, kes tekitavad selle tunde, et
Ah sa pagan, et juba on see olemas, et ma oleksin võinud ju selle ise kirjutada. Räägime natukene luuletustest ka. Mäletad sa, millal sa esimesed luulereiad kirjutasid? Ma mõtlesin need välja suuliselt enne kooli. Me kirjutasime mingisuguseid selliseid, noh, mitte otseselt pilke luuletusi, aga midagi selle laadset oma õe kirkega, kui me olime juba päris pisikesed. Noh, eks vist sai seda riimilist luulet nii palju kuuldud ka, et hakkasid ise ja sellest laadis luuletama ja tegema mingisuguseid totraid salmikesi. Aga noh, mina siis püüdsin nagu kirke üle nalja teha oma luuletustes ja tema minu üle. Aga ma kirja panin esimesed luuletused käsu peale koolis muidugi ja eesti keele tunnis. Ja esimeses klassis vist saatis kohe eesti keele õpetaja ühe luuletusega tähekesse, kus see ära avaldati. See oli mingi suhteliselt mage luuletus, aga väga täpse vormi skeemi ja puhaste riimidega Katist, kes läheb kooli. Ma arvan, et isegi praegu häbeneksin seda 7-aastaselt kirjutatud luuletus. Ta oli jah, nagu vormiliselt selline suhteliselt korralik ja laitmatu, aga minu mõelest sisult oli nüri. Aga sellegi poolest otsustas aja kiri tähek selle ära avaldada. Ja, aga selline kirjandus pisik tuli sul ikkagi siis kodust? Noh, mingisugune loomisvajadus või arusaam, et, või see ise enesest mõistetavus pigem, millega sai loodud eri kunsti valdkondades asju, et see tundus, et lihtsalt nii käib ja niimoodi tehakse. Luuletused, mis ei ole rohkem ilmunud mujal kui kooli seinalehes, mis ma ka kirjutasin lapsepõlves, aga mis mulle juba endale, noh, mis olid rohkem niimoodi minu enda hingega kooskõlas, sai tehtud seinalehte, mis oli looduskaitse teemaline, kui ma olin 12 ja üks nendest kõlas nii, et onu Vaasja murdis oksa, ta ei tahtnud kaitsta loodust, pärast tõmbas ennast oksa, rohkem ei räägi poodust. Noh, muidugi selles kõlab vastu selline ja nõukogude ja eks see koolilapse vastalisus, et miks muidu seal see onu pidi just Vaasja olema, eks ole. Ja teine luuletus, mis läks sinna seinalehte, kõlas nii. Ära sulas lumevaip, lumest välja sulas laip. Miilit seisab, valvab laipa, kes küll kaitseks lumevaipa. Praegu kõlab see eriti ökoloogiliselt või kõdagi nagu südant valutavalt. Aga kui nüüd kirjutasid nüüd nõukogude ajal, et kas mingit probleeme ei tulnud sellest? No natukene ikka tuli, muidugi. See ja seinalehe kaastöö vist püsis ikkagi nagu seal nädalakese, aga oli teisi, mis võeti maha juba järgmisel vahetunnil, et mina panin üles, kuidagi mulle usaldati see mingisugune kunstiline külg seal, siis ma olin jälle midagi kirjutanud ja mõne Karl Vaino karikatuuri joonistanud ja see jõudis võibolla 2 vahetundi või 1 vahetunni ülal püsida ja siis tuli õpetaja, see minu taies oli juba rullis ka enne olnud oli. Ja mind kutsuti õpetajate tuppa, mis see olgu. Aga et, päris nii hulluks ei läinud, et oleks vanemad kooli kutsutus? Või... Ikka seda juhtus ka, aga mitte luuleloomingu või mitte loomingulistel põhjustel. Seda oli, no jah, kuidas võtta, et kui me võtame loomingut väga laias mõistes, siis mingisuguste performatiivsete aktide pärast rohkem kutsuti kooli, et kuidas sai üht õpetajat kummitamas käidud ühisel ajal. Ja, see siis toimus nagu põhikooli ajal? Või see oli põhikooli ajal ja no, keskkooli ajal ma olin ikka soliidne inimene juba. Kui ma juba ise otsustasin, et hakkan lugema süvakirjandust, siis ega sinna juurde enam ei sobinud sellised tembud.
noh, kuigi need tempod olid ka kõik kuidagi mingisuguse poliitilise ajendiga tollal, et nagu me teame, 80-ndate koolilapsed olid geopoliitiliselt ju hästi teadlikud. Et, ja, päris mitmetes asjades, mida sai tehtud, oli mingisugune poliitiline tagamõte ka. Ja. Või noh, vähemalt meie kodu oli selline, et kogu aeg nendest asjadest räägiti. Aga praegu siis hilisematel aastatel sa oled ka ju kirjutanud igasugused tekste, mis on ühiskonna kriitilised või vähemalt osutavad ühiskonna valupunktidele ajakirjandused artiklid. Tähendab, et sinus on selline natukene ühiskonna kriitilisus säilinud. No jah, ma tahaks öelda, et kelles seda ei oleks, aga võibolla on inimesi, kelles siis seda ei ole, seda elementi nii palju või kes ei pea vajalikuks seda loominguliselt väljendada. Aga minul on teine kord jah, selline tunne, nii nagu Brecht ütles, et ja millised ajad need küll on, kus ja kõnelda puudest on peaaegu kuritegu on selle ja need ja kuulsad sõnad on ta siis öelnud luuletuses Andi Nahk ja Pöörinen järel põlvele, mis, millega ta kirjutas 1938. Ja no see on ise enesest kuidagi olnud ka minu kreedon mingil määral vähemalt. Et ma ikkagi olen mingitel aegadel tundnud, et kui nüüd lihtsalt puudest ja lindudest ja merelainetest kirjutada, et see on kuidagi liiga eskapistlik pehmelt öeldes. Et ikkagi on õige välja öelda, mida me arvame hetkel ühiskonnas toimuvast. Aga no, seda ei saa muidugi teha kunagi kohustuslikuks. Et, ja see ei saa olla ka mingisugune selline ja nõue no, luuletajale või laiemalt võttes kunstnikule. Et, eks igaüks räägib ikkagi sellest, mis temal kõige rohkem südamel on ja millest ta tunneb, et ta suudab nagu rääkida või kus see tung on, mis kuidagi no, tahab endale mingil kujul väljenduse leida, et mõni võib tõepoolest puhtast rõõmust loodusluulet kirjutada ja see on täitsa õige ja omal kohal, et miks mitte. Ka paljudel, kellel on mingid ühiskonnakriitilised mõtted ja nad isegi suudaksid lahendusi pakkuda, nad ei taha neid asju avaldada ajakirjanduses sellepärast, et nad kardavad seda negatiivset tagasisidet, no, siis internete kommentaatoriteni välja või Facebooki kommentaatoriteni. Sa ei ole niimoodi tunnud. Ei, no neid ma küll ei karda. See ei ole mingi õigustus, et sa kardad negatiivset tagasisidet. Õigustus on minu jaoks see, kui inimene tunneb, et kui ta väljendab ennast mingisugusel poliitilisel või ühiskondlikul põletaval teemal, siis see ei tule tal hästi välja. Ja ta tunneb, et see vajub kuidagi klišeeks ära, et noh, kõik ju räägivad nendest asjadest ja kuidas mina siis jälle sajandat korda seda siin ja üle kordama hakkan ja et noh, mis mul siia lisada on, äkki ei olegi midagi, äkki mul ei ole häid kujundeid ja milles ennast väljendada. See on küll õigustus, kui inimene tunneb, et see tema, no, tema väljenduslaad või tema keel nii öelda ei anna seda mõõdet välja või et selles puudub niisugune dimensioon ja sõnavara või julgus. Ma mõtlen just kunstiline julgus, nagu, aga see, et inimene kardab negatiivset tagasisidet, on juba märk sellest, et kas tast üldse head kunstniku saab. See on, nagu tõstab suure küsimärgi minu jaoks looja peakohal, et kui looja ei julge riskida, noh, siis eks ole need suured võidud võib-olla jäävad ka tulemata, et kes, jah, sõnaga peab ikka, siis ta ikka nagu loominguliselt šampanjat võib-olla ka nii ei joo. Mina,
ma ei ole seda kunagi nagu pidanud mingisuguseks õigustuseks, et ja oma loomingus midagi teha või midagi ära jätta, et ja aga kuidas sellesse küll suhtutakse, tuleb ikka minna täis panga peale välja iga kord riskida sellega ka, et sa võib-olla kaotad ka need oma truud austajad, kui sa teed, katsetad midagi mingisuguses uues laadis. Mõnes mõttes nagu iga uus loominguline tegu tähendab uue riski võtmist jälle. Kui teha seda ilma riske võtmata, teades, et sa oled juba saavutanud kuskil mingisuguse ja noh, mingi taseme mingites võtetes ja tead, kuidas nendele reageeritakse ja siis lased samamoodi edasi. See teeb ju selle ja kunsti kuidagi käsitöönduslikuks. No, mis ei ole ka üldse halb. Ma saan aru, et sellist kunsti on ka võib-olla vaja ja noh, kui vaadata sellist digimaailmast loodud kunsti või tehisintellekti poolt loodud kunsti, eks ole, kus see mõõde käib nagu läheb täiesti kaduma või kus see on täiesti irrelevantne, et kas looja isik on seal taga, kes võtab mingeid riske ja väljendub mingisugustel olulistel teemadel, siis noh, võib siis me näeme, et on olemas ka täiesti no, selline mõõde kunstimaailmas ja inimeste ütleme siis mingisuguse meeleseisundi muutmine, kas teraapiline ja lihtsalt kuidagi ütleme, seda meelt ülendav, rõõmustav või kirgastav, milles nagu see niisugune ja ütleme, isiklik suhtumine maailma ja selle oludesse ja täiesti puudub või seal ei ole olnud seda kavatsust kunagi taga. Ja noh, kui inimene juba praegu kirjutab luuletusi umbes nii nagu kootakse kinnast, et noh, ega kes see siis talle seda ette saab heita. Võib nii ka teha neid sa vabalt. Sa oled kirjutanud väga isiklikel teemadel ka luuletusi ja pikemaid tekste. Et teatavasti loomeinimesed on sellised tundlikud natuurid. Et räägi, et kas sul on mõnikord emotsionaalselt raske ka midagi avaldada teksti, siis kui see avaldamise moment nagu kätte jõuab? Ei ole. See ei ole minu jaoks probleem, et mingisugune teema satub teiste silme alla, kui ma juba olen ta üles kirjutanud. No, ma ei, nagu isegi vist seda ei kaalu kunagi, et oi, kas ma nüüd nii isiklikust asjast üldse siin avalikusele räägin. Aga see teatav väike tõrge või vastumeelsus, mis on oma trükitud teksti nähes, see on mulle küll tuttav. Mul on tunne, et kui ma seal nüüd mingi vea avastan või kui ma seal avastan mingisuguse asja, mis mulle juba enam ei meeldi, mingi kujundi, mis mulle sel hetkel selles kontekstis juba tundub nõme, et noh, siis ma ei saa ju mitte midagi enam teha. See on juba seal, ta on juba ilmunud. Ja noh, ma tahaksin temast võib-olla distantsi võtta. Et selles mõttes nõuab nagu alati mingit julgust, et kui sa näed, pakis tuleb see raamat trükikojast ja siis teed ta lahti. Alguses nagu vaatad, et ei tea, kas ma üldse julgen vaadata, mis siin on. Äkki siia sai nüüd midagi niisugust, mis mulle ei meeldi ja siis ei ole enam midagi teha. Minu nimi on siin peal ja see on välja tulnud nagu mingisugune sihukene ja ise seisvat elu alustanud Frankensteini koletis, aga isenesest jah see, et kellegi teise pilk näeb mingisugust tundlikku teemat ja see vist mind nagu väga ei hirmuta või ei suuna üldse neid valikuid. No, pigem isegi vastu pidi. Mulle endale meeldib, kui kunstis on mingisugune selline intensiivsus ja mingisugune raputav, ebamugavust tekitav element sees ja see tõttu ma püüan seda ka ise sinna võib-olla teadlikult isegi panna. Ja, sest mul on tunne, et see on isegi nagu lugeja sõbralik või lugeja huvides, et ta saaks mingisuguse sellise elamuse, mis ei mõju lihtsalt nagu hällilauluna. Ja kindlasti. Sinu kõige kuulsam raamat on kindlasti Klaas Laps. Paljud, kes võib-olla siin muidu ei teagi, nad teavad siin tänu sellele raamatule.
Kas sa ise ka arvasid, et see võib nii kaugele jõuda, nagu see jõudis? No ma pean tunnistama, et ma aimasin seda küll, sest ma ju olin selle kontekstiga tuttav, et mida sel teemal on kirjutatud ja ma olin näinud, et ei ole väga palju kirjutatud. Samas ma juba teadsin, et niisugune teema nagu väärarenguga loode ja väärarenguga laps on inimestel hinge peal palju rohkem kui arvata võiks selliseid juhtumeid, et kaua oodatud beebi osutub olema mingisuguse raske väärarenguga, sellised on palju rohkem kui ma enne seda ise enda kogemust oleksin üldse osanud arvatagi. Ma sain väga palju tagasi sidet inimeste, kellega oli midagi niisugust juhtunud, aga kes olid otsustanud selle maha vaikida, kartes mingisuguseid stigmaasid või kartes seda, et nüüd hakatakse kuidagi veidralt või halvustavalt neisse ka suhtuma või isegi mitte otseselt halvustavalt, aga nad nagu tundsid, et ütleme, ikkagi me oleme mingil määral sellises kergelt darwinistlikus maailmas, et eluvõitluses juba selle fakti avalikustamine, et sinu järglasega on midagi valesti, kohe paneb mõtlema, et ahah, aga kas need inimesed siis ise geneetiliselt üldse nagu sellised elukõlblikud ja väärtuslikud isendid on, et ma saan väga hästi aru kõigist nendest hirmudest, mis on selle taga, kui inimene teeb selle otsuse, et noh, ma varem ei räägi niisugusest kogemusest üldse. Teen nagu oleks seda olnud. Ja noh, kuna ma nende tagamaadega olin tuttav, eks ma siis midagi ju aimasin, eks ole, et noh, millist vastukaja see raamat võib saada. Aga ma arvan, et võib-olla põhjus, miks paljud üldse ei räägi keerulistest teemadest, on see, et nad kardavad, et noh, kui nad näiteks hakkad sellest juba rääkima, siis nad on ikkagi teatal määral nagu õppinud sellega toime tulema, aga siis need inimesed, kes sellest kuulevad, võib-olla esimest korda, nad siis hakkavad suhtuma teatava ettevaatusega selles inimesesse. Et kas tema kuuldes võib ikka niimoodi öelda näiteks? Kas sina oled ka niimoodi tundnud? Seda, et kuidagi oldaks ettevaatlik ja oma väljendustes. Ja mitte vist väga palju, aga no, ma ütlen, et kas või sellest samast klaaslapse raamatust on mul olnud kergem rääkida nende inimestega, kes ei ole nagu liiga hardad või kuidagi liiga augaartlikud. See on ju teema, millega paratamatult, kui ta sul elus ette tuleb, niimoodi isikliku kogemus on, et sa tegeled nii palju, sa nii-öelda see processing, see on niivõrd põhjalik, et omamoodi see kõik täiesti armistub ja sa näed seda distantsilt nagu kellegi teise juhtumit. Ja kui siis mõni teine inimene sellele läheneb kuidagi, et oi, ja ma ei tea, ja kuidas siis praegu on ja mida te siis tunnete, siis mul on tunne, et ma pean teda lohutama hakkama, et oh, jah, et mulle meeldib, kui saab ka natukene küünilist nalja visata need teemad. See on tõsine, see on traagiline ja kõik ja traagikat ei tohi üldse naeru vääristada, aga noh, kõik need väljendused, eks ole, et mis väljendusi see traagika saab. Et siin peabki olema nagu jube ja ettevaatlik, mitte ja minna ülemäära emotsionaalseks. See on üks riskantne territoorium kahtlemata. Ja nii nagu, noh, vahel see must huumor on ju nagu hästi vabastav ikkagi nendes asjades. Ja ega ma ise ka ei tea, kas kui mina olen kuulnud kellegi teise mingisugusest traumaatilisest kogemusest, kas ma oskan sellele õigesti läheneda. Ma arvasin, et minu enda kogemused nagu annavad mulle mingisuguse sellise vilumuse, aga ikka ma tunnen, et vist seda päriselt ei ole tulnud. Ma ikka võin ka ise samamoodi suhtuda, et ma väga ettevaatlikult lähenen mõnele inimesele. Ei tea, kuidas üht või teist teemat puudutada. Mina olen näiteks kirjutanud luuletusi sellistest ammustest
sest mis mõjusid mulle väga traagiliselt. Ja ma kuidagi tunnen, et see minu jaoks selline teraapia vorm, et ma kirjutan mingi vana asja läbi ja siis see minu jaoks teataval määral kustub. Kas sina oled ka tundnud, et kirjutamine on teraapia? Oh, ikka jah, muidugi. See teraapiline mõõde on kirjutamise juures väga oluline ja ma arvan, et kirjanikud on siin privilegeeritud seisus täitsa. Et neil on need vahendid kohe olemas, kuidas see materjal enda jaoks töödelda ja kuidas sellest tõesti nagu lahti saada, kuidas see läbi analüüsitud materjal siis niimoodi kuskile riiulisse tõsta mingisugusel kujul enda jaoks. Et ta on siis tõesti nagu kristalliseerunud ja omamoodi sa vaatad seda nagu mingisuguselt selliselt juba tervemalt distantsilt tõepoolest. Ma kujutan ette, et kui ei ole sellist väljaelamise vahendit, siis on ikkagi palju raskem. Selle poolest jah, ma arvan, et üldse igasugune selline loominguline väljendus on inimesele ka psüühiliselt väga, väga kasulik. Et ta saab juba ka selle loomisakti enda juures ja läbi mõelda ja läbi kaaluda, eritleda neid asju, mis kunagi on dramaatiliselt mõjunud ja siis ta saab nagu topelt kasu sellest, et ta vabaneb osalt nendest või vähemalt vabaneb sellest ütleme, traagilisest kaalust või sellest traumaatilisest kaalust, mis on selle asja juures vähemalt osaliselt. Ja teiseks on suured šansid ka veel, et ta saavutab loojana mingisuguse edu nende asjadega, sest inimesed on ju õpihimulised, nad tahavad lugeda teiste traumaatilistest ja traagilistest kogemustest. Selles mõttes on nagu, jah, ka, nagu win-win situatsioon see, kui sul on mingisugune loome vahend niimoodi käepärast. Ja räägime kirjaniku palgast natukene, et sa 2016-2018, et kirjaniku palka ja see on kindlasti asi, mida paljud loomeinimesed tahaksid saada, et see on väga nagu, noh, paljud oli isegi eesmärk, ma olen kuulnud. Aga kui sa seda toetust said, et kas see võimaldus sul ka nagu oluliselt rohkem loome tööle keskenduda? Jaa, kindlasti ta võimaldas mul lugeda rohkem ja teha mingisuguseid selliseid töid, millel ei olnud kohe mingisugust otsest tasustatavat väljundit. See oli hästi tore, ma sain näiteks selle auhindade teemalise raamatu kallal rohkem muneda mõnuga, et lugeda vastavaid ja taustateoseid ja igasuguseid paksemaid kultuurisotsioloogilisi raamatuid, ja mille puhul muidu oleks mul tekinud see tunne, et hea küll, ma loen sinne jälle nüüd mitu sada lehekülge, aga tegelikult ma peaksin hoopis vaatama, et kuidas nüüd järgmiste kuude mingisuguste projektidega maha saab, mille eest ka korraliku tasu saab. Oli täitsa kuude kaupa jah sellist aega, kus ma nagu mingisugust tasustatavad tööd ei teinudki, aga eks seda on ka muidu vabakutselise elus ette tulnud, kui saad mingisuguse suurema honorari, noh, alati ju vabakutselisel peab mingisugune puhver ka olemas olema. Ei ole päris niimoodi, et sa eladki peost suhu ja sellest rahast, mis parajasti sisse tuleb, oleks väga raske. Aga jah, kindlasti see ja selline rahulikkuse ja rahuliku meele andmine on nagu suur asi, mida võimaldab see kirjaniku ja kunstniku valk, et sul on
on tõepoolest see turavõrgu teadmine, et isegi kui järgmised paar kuud muid sissetulekuid ei oleks, siis see mind ikkagi mingil määral vee peal hoiab ja välja kannab. See ärevuse maha võtmine kindlasti on paljude loojate jaoks väga tähtis. Ja noh, ma arvan jah, et näiteks seda auhinnaraamatut aitas valmis teha kindlasti see kirjaniku palk. Ja noh, kui vaadata, et kui produktiivne ma olin, siis vist nagu paljude palgasaajate puhul on see nii, et just kui selle 3 aasta sisse neid ilmunud teoseid nii palju ei jäägi. Minul ilmus 2 asja või 3, aga esimene oli juba enne valmis tehtud, see Giacomo Leopardi Itaalia klassiku valitud teoste raamat ja siis Klaaslaps ja minu auhinnad selline kultuuri ütleme siis prestiigiökonoomia teemaline raamat. Ja, aga noh, minu oma loomingut siis oligi nagu ainult 2 raamatu jagu. Ja nüüd ma olen olnud viljakam pärast seda, kui ma nii-öelda palga pealt maha tulin ja ma isegi ei tea, millest see on tingitud, et kas mingisugust materjali tuli ja jäi nagu ootele sellest palgal olemise ajast või siis tõesti ma motiveerin ennast natukene rohkem nüüd kirjutama, et on jälle tähtajad rohkem kuidagi või vähemalt siis ise enda säetud tähtajad rohkem kukil ja see teadlikkus, et ja midagi peab kogu aeg tegema, midagi peab kogu aeg nii-öelda tules olema, et see on teravam. Kas sa oled selle peale mõeldud, kui sa võib-olla teeksid mingit palgatööd hoopis teises valdkonnas, kirjutaks nagu hobi korras, et kas oleksid siis selle võrra nagu õnnelikum või õnnetum? Olen muidugi mõelnud, jah. Eks vabakutselistel kirja inimestel või loome inimestel ju ikka tekib neid kriise, kus neile tundub, et nad peaksid uue kogemuse saamise huvides minema kuskile tööle. Et, mitte ja isegi raha pärast, vaid just selle pärast, et nagu näha, kuidas inimesed elavad. Ja mitte võib-olla minemis ühe kaevandusse, kui seda oleks. Ja niisugust tunnet on mul ikka ette tulnud niimoodi jälle mitmeid kordi aastas. Ma mõtlen, et nüüd peaks läbi viima mingisuguse elu muutuse ja minema vaatama lähedalt, et saada see vahetu kogemus. No, üks asi on konstrueerimine, et sa loed selle valdkonna kohta ja võib-olla suhtled ja mingi valdkonna inimestega küsid, kuidas nemad seda tajuvad, aga see on siiski midagi muud, kui kõige selle omal nahal kogemine. Et oma viimasest novelli kogus Õismäe aja masin ma olen loonud selliseid tegelasi, kes ei ole literaadid, kes tegutsevad mingisuguses muus valdkonnas. Ja noh, eks ma olen ümberkaudsetelt inimestelt selle jaoks niimoodi materjali kõrvale pannud. Aga midagi pole teha, kui tahad, et see kogemus oleks ehe, siis ikkagi kõige lihtsam on kirjutada sellest loome ja inimese elust. Ja hästi palju, ma olen sellest täitsa teadlik, hästi palju on sellist kirjanike kirjandust tekkinud, kus tõepoolest peategelased ise ongi kirjanikud. Ja noh, see ei ole isenesest halb üldse, kuigi aegelt kostab jälle hääli, et oi, võiks ikka millestki muust kirjutada ja et see lugeja ikkagi tunneb, et see on jääb temast kuidagi eemale.
see pidev kirjanike maailm on isegi mingisugused oma kindlad loomemajad, kus Eesti kirjanikud on käinud, siis nendest on juba kirjutatud mitmeid lugusid ja mitmeid luuletusi, et ikka jälle need kohad korduvad kaks põhikohta, kus Eesti kirjanik käib ja kust saadud kogemusi ta siis reflekteerib, on näiteks see Visby Gotlandi saarel ja siis Rooma lähedal Mazzano loome majakene, et sealt on tulnud ohtrasti materjali. Mina ise olen ka kirjutanud oma Visby kogemusest ja täitsa tunnistan, et hulmin selles samas meres. Ja sa üldse käid sageli reisimas, näiteks sa olid kuu aega Hispaanias iluti. Jaa. Käsid seal puhkamas või tegid loometööd? No pidi tegema ka loometööd. Hea meelega oleks küll ainult puhanud see kord, aga ma pidin kirjutama ühe libretto, no mitte tervikuna valmis, vaid ühele librettole nii-öelda proloogi või sellise esimese vaatuse juurde. Ja siis lugesin Eesti novelle. Eesti novelli kogumiku ühe koostajana ja oli veel mingisuguseid selliseid loometöid, mida tuli teha. Ja. Aga ma oleksin küll hea meelega ja selle aja veetnud lihtsalt materjali kogudes ja lugedes ise enda valitud ja tekste. Aga sellises keskkonnas nagu Hispaanias praegu on kõik see ilm ja kas see loomik tuleb kuidagi kergemalt kui näiteks Eestis praegu? Kahjuks ei. See on äärmiselt kummaline, et ma ei ole üldse mingisugune selline ja juurde ideoloogia inimene, aga ma olen hakanud aru saama just Itaalia poeedist Andrea Zanzotost, kes väitis kunagi, et tal on üks suhteliselt piiratud territoorium, millel ta üldse suudab ja luuletusi kirjutada. Ja minuga on, no see meenetav maakonnas, selline oma küla ja siis sealt veel edasi mingisugused piirkonnad, kus ta nagu tundis, et kui ta seal kirjutab, siis see on nagu päris asi, mis tuleb. Ja ta tajus kohe mingisugust imeliku ära lõigatust, kui ta oli kuskil mujal ja pidi looma. Ja kummalisel kombel ma tunnen nagu samamoodi või midagi sarnast, et isegi ennast viia sellisesse loome, viia ennast loome režiimile ja kirjutada ja midagi, mille sa tunned, et on mingisugune usutavus. Ja noh, ehedus juures, et seda on mul tõesti lihtsam teha oma kodus. Seda on lihtsam teha Eesti territooriumil. Noh, muidugi, eks ole, sõltub ka, et millest see looming parasti räägib, et kui ta ongi nagu põhimõtteliselt siin toimuv ja peab olema selles kontekstis, siis ongi raske, et sa pead seal kuidagi visualiseerima jälle ja need Tallinna tänavad ja mõtleme, kuidas see siin siis oli. Aga minu jaoks mingisugused pikemad mujal viibimised on olnud nagu väga hea aeg, et koguda endasse materjali, aga sellele konkreetse väljenduse andmine ja on tulnud ikkagi lihtsamalt siin olles. Ma ka nendes loome majades ja loome residentuurides ja olen rohkem tegelnud sellise toimetamise tööga või juba olemas oleva materjali organiseerimisega. Aga noh, jah, ega noh, kindlasti segab mind hästi palju see ka, et tekib mingisugune selline ja ekspansiivne nagu tegutsemislaad, et sa tahad õudselt palju laialt ringi liikuda ja kui sa oled kuskil mujal, noh, isegi kuuks paariks, see on liiga lühike aeg, et passida oma arvuti taga kogu aeg
ei saa ju seda teha, et on ikkagi on vaja uurida ümbrust ja vaadata, kuidas seal elatakse, mis seal toimub. Sellepärast jah, ma arvan, et isegi need loomemajad, noh, muidugi jah, sõltub inimesest, et mõnel on see suurepärane võimalus pääseda sellisest kodusest kärast ja tõepoolest ühele asjale keskenduda, aga minu jaoks on need alati olnud ja pigem selline ja võimalus teha midagi muud ja olla eemal ja olla isegi puhkusel ise enesest kui loovisikust. Jah, meil tänaseks ette nüüd aega hakkab lõppema, aga äkki sa loeksid mõned luuleksed siia lõppu? Jaa, mõtlesin, et loen siin oma seni viimasest luulekogust pealkirjaga Tuul. Aga mõtlen, mis luuletus see võiks siin olla. No ma loen siis ühe niisuguse ühiskondlikuma alatooniga luuletuse ja mis on siis kirjutatud veel meie üleeelmise valitsuse ajal. Arvo Pärdi keskus. Kas selle katuse alla tulevad joodikud vihma eest varju, küsis ta. Aga joodikuid ei ole ju enam. Nad on surnud. Kas rohelises tugitoolis mediteeriva kultuuritoimetaja igaviku meeleolu rahustab töötuid? Aga töötuse mõiste hajub. Endises sovhoosikeskuses sõidavad Volvo XC-d. Buldooseri juhi tütar pakub industriaalstiilis roostepruunis paaris Brunellot. 20 eurot klaas, taustaks vah. Tšellosüüt G-tuur, veidi massi maitse küll, aga meie koristaja puhkab Maldiividel. Oktoobris on siin palav ja imeilusad loojangud. Männid, eneseabi õpikud, kollased vahtrad roosal taustal. Aeg antud kõigile, ka äärelinnades on kirikud, kaubanduskeskused ja rõdud. Räppi teevad, nahui jauravad, jõukate perede lapsed, kui nende noor kurb flegma voolab. See on bioloogiline, möödub. Aknad hiilgavad, kes nüüd ei transcendeeru, on ise süüdi. Kes nüüd on vaene, valis selle osa rollimängus. Transcendeeru heaga, ära eluvõõraks jää, müü hingepidet, lähme rukist lõikama. Ne pole kunagi veel elanud nii hästi. Ei ole Brechtil kohta sellel maal. Ja siis võib-olla üks luuletus sellisest kannatavast ja loovisikust või kultuuri inimesest, mis võiks haakuda siis selle kirjaniku palga teemaga. Päevasupp oli kõrvitsasupp. Selle juurde ta ütleski, et varsti pole tal enam raha, mõelda kurjuse üle. Vähem raha, vähem kurja nüansse, sest hea ja kurja tundmise puust saab maitsta vaid raha eest. Ja maitsma peab pidevalt, maitsed suu laes, keelel loksutama, järel maiku vaagima. Ressurssideta viirastub ainult kurjapuu ja kasvab väga suureks. Hingab ja kosub puudusest. Inimesed osmikutes vaatavad talendisaadet. Kurjapuu kasvab, aga pole enam vahet. Temal varsti ei ole, ta surebki molluskina, hammustava känkrana, niisama verist vahtu välja ajades. Rääkida kurjusest nüansikalt on luksus. Veidi lääge, paks ja tumekollane, kõrvitsa ingverisupp. Maksis 2,70. Praegu kuskil vist ükski supp enam nii vähe ei maksa. Ma ei teagi nüüd, et kas lugeda ka üks eelmise
ehk siis Jüri Ratta teise valitsuse ajal kirjutatud luuletus. Jah, komplekt sobib. Et... sobib siia komplekti. Ja, aha, väga hea. Siin on mõned sellised sõnad, mis vist klassifitseeruvad ebatsensuurseteks, aga kunstis peaks ju olema kõik lubatud. Ma loodan. Maitsest, kakofoonia, ole tervitatud, kõrvadele valus võnkesagedus, lase käia, okse rööked laval, palun, pikk kusejuga ekraanil või luuletuses, kaka mudilasteatris, jaa, estraadiballaadid, olgu peale, aga neonatsid, populistlikud kloonid, aga koalitsioon, nüüd ilmutab ennast hea maitse piir. Kunsti tehakse millest tahes, aga kelleltki ei saa nõuda vode villi. Odavaid ehitusmaterjale, imarat lehka ridade vahel. Madala ja üleva segamise auväärt demokraatia, jah, aga mitte nii. Kes taotleb žaanripuhtust, ei taotle veel rassipuhtust. Ja kas ka žaanripuhtust? Me lihtsalt ei vala ketšupit austritele, suhkrut veini sisse, ei pane neid nimesid oma sõnadega kõrvuti. Daamid ja härrad, kui valitsus kokku kukub, kas pole tagantjärele naljakad ka traagika investeeringud? Vihm, mis mõjus dekoratiivselt, on järele jäänud. Kruiisilaeva korsten ajab tossu. Kui silmad sulgeda, ja jälle lahti teha, on laev nihkunud, vöörile on maalitud silmad ja suur punane suu. Pihlakad tee ääres on juba oranžid, ööd pimedamad. Saed on käima tõmmatud, aga demokraatia institutsionaalne sõrestik hoiab veel kõike püsti. Võibolla oli Fortinil kargem kirjutada vaiksetest rõhujatest, kes räägivad telefoniga. Viisakad röövlid annavad kahtlemata šikimaid kujundeid. Luuletused ei muuda ikka veel midagi. Mitte eriti. Low impact. Ja saast ei kahane sellest, et teda ei vaadata, nii et kirjuta, sest vodevill kirjutab ennast nii kui nii. Iivelduse vastu öeldakse aitavat ingveri tee. Siin ma viitan jah Itaalia luuletajale Franco Fortinile, kellel oli üks luuletus Traducendo Brecht, kus ta tõlkis Brecht ja mõtles, et ega need poliitilised luuletused midagi ei aita ka, aga kirjutama peab ikkagi. Ja. Ja. Tänan selle nende luuletuse eest, tänan sind vestluse eest ja tänan ka vaatajad, et te vaatasite meie huvitavat vestlust ja kuulesite seda intrigeerivat luulet. Kohtumiseni!